Pada pertandingan malam hari ini saling berhadapan antara RFC dengan nomor punggung 13, Sido dengan nomor punggung 2, Haikal dengan nomor punggung 11, Rizky dengan nomor punggung 7, Fisher dengan nomor punggung 27, Tadarus dengan nomor punggung 10, Faruk dengan nomor punggung 9. Putra FC dengan sang merah putih, Ricky sebagai pemain dengan nomor punggung 22, Bobot dengan nomor punggung 11, Suhan dengan nomor punggung 11, Suhan dengan nomor punggung 21, Arya dengan nomor punggung 9, Dawat dengan nomor punggung 8, Rifki dengan nomor punggung 10. Lanjutkan pertandingan dan Desi, paslon 1, Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Mungkin tunggu sebentar, dan salam. Di sini dengar. Halo, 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 halo. Oh, iya, iya. Awas, awas, bola atas, bola atas, bola atas. Beta mo host, ada kong host betul. Seng. Seng ada pake? Beta seng langsung. Oh. Video. Nanti baru kasi, iya, video sa. Iya, kalo langsung begitu pung pake data habis jua. Tuh? Ikam bagini sa baru. Awas. Pindah ke situ. Tiang dua, tiang dua. Jalan tuh. Apa ini? Hei. Apa? Jadi, katong pancing-pancing dia sih, yang rame. Pancing. Balong bisa. Ya. Sorry. Hei, satu aja. Nah, maju. Suara, suara. Awas, eh. Ya. Apa itu? Hampir lagi. Lia, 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 lia. Coba. Keluar, keluar. Lia, lia, lia. Ada. Ayo, support. Arya siap. Ulang, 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 ulang. Ambil satu, satu. Tinggal! Yang dua! Ya. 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 Awas, awas, awas. Itu. Arya, lebih siap. Siap, siap, siap. Begitu terus, ah. Tengah, orang tengah, orang tengah kosong. Orang tengah. Apa dia? Baik. Lan, Lan. Saja. Dapat bola, kawan. Apa bola? Angka, angka, angka. Jaga blok. Jaga blok, eh. Siapa yang baku-baku? Depan ada wasit. Tenang. Maju. Alex, naik, Alex. Male Arya. Bang, kuat. Kamera, kamera, kamera. Balas nih. Siap, siap, ayo. Bunda tenang, Bunda tenang. Bunda tenang. Jangan terpancing. Awas, awas. Kuat. Lewat. Awas, jangan tegang, jangan tegang. Jangan tegang. Jangan tegang. Kencang kali. Jalan, ada wasit. Up. Bola out, bola out, bola out, bola out. Pemain dari Ambang, keluar Michael dengan nomor punggung 9, masuk Takaris dengan nomor punggung 10. Ya Allah. Hei, hei, hei. Ya Allah. Dua ini. Ayo, tinggal. Ayo, ayo, bagus. Lagi. Lagi, ya. Satu kali masuk, satu kali masuk. Bola siap, ada, bola siap. Bola siap. Punya. Arya. Baik, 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 baik.